Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matangofia o le asoludo se tema lua sefulu malelima, lua afe lua faa, faftai tele le atua i laupule fa asoifua, wala fa imai le lei le dei tai au fou. Faftai fo ili soifua tulu ili mamalo le atunu e meise le malo si wa mawhai ona fa atino ai faiva. Matiu te masani ile mamalo Samoa ya staitasi. Le anganga fa alo alo e fa afeilo ai atua i susunga i au ona tatofia le atua i so se fata tapuai. Lau susunga le fa afea ngainga le mauti Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora viena le anama le faletua ya upulasi. Sunga li toi ina o le ekale sia la mo sa toi fuata ina. Reven te le tausanga ma le faletua ya matau aina. Pasta visita felava ya mosa ma le faletua ya vaita masoali i. Senior pasta tau loli ma le faletua ya Arieta. Pasta faatili matulino sia moa ma le faletua. Reven awatama to faiono ma le faletua ya Katenari. Pasta sanga le tula epa ma le faletua ya fai upu. Tina malolo manu malo ya Julia Moli. Susunga le epikopo ya Sianava te vita ki o Sianava ma le faletua. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya ma le faletua ya Saipeti. Matua malolo manu malo ya muri anga telesoti ma potofo. Pasta ya kopolama ma ainga. Pasta tole afua faraniko. Pasta moana tulolo ma le faletua ya kapten ya petala kapteni poloka ivao. Pa iau ainga matama le uso ngā pule matumua i tu au malata wa ainga le taima le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afifi o fa atu to o fale ula la au namtasi ma upu ya te oile motsa.
talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo Samoa i lana fionga le tui a ana. Tui male ali i whāno vale to a soa lau vi le lua ma le masiofo. Me se lea fionga le taitai sili. Taitai e le vaenga wha au whai e pui pui ia taua tangat Samoa. Lau sisunga tui le epa fatia lofa lupe soli ai. Na ioti lolo fie ngalo male mana ai ono dokta sa ilele maria le ngaoi. Ma le fale tua e meise o tupu mai o le vaenga wha au whai e pui pui ia taua tangata. Professor to Famanino au le fōma i o le tamau a inga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu wot sa lele tui tolo waa ma le fale tua. Ma le ifua mai o le wha salauta le ainga sa ton mafono le nei tai au fōu. Le afionga i le sao ia le ota sua tele. Po le afionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le fale tua ia sua Vivian Pifem tu fele. Profesa lango le soifua malolo ina Dr. Leausa to le afua tupa i sa mau. Take na seri ma le faletua. Le me se fo i tato lango malo si mai Hawaii i le afionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia baby Fretten ma le nofua alo. Good morning baby. Vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly ma le nofua alo. Good morning Molly. Sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoalo. Good morning Maria. Le malu ma faletua ia fafangu le alamisa ma le nofoalo mai mele pone ma lo le soifua manuia fafangu. Ia le maleifua mai o le au sina se tata watunu ina ita mama tina matua tupu mai o Samoa. Tuila e pawhai ai ma le faletua ia maungamu. Se umanu matamua faali ama le tausi ia Sinta. Lofi po le patu uma Vienna na nai faumuina o le ana le tupfia ma le faletua ia moa nanu. Good morning moa nanu. Telesia se kola siti katoa o le matapula se umalo foreti funga so vale faalaba au. Tio inu ese Paula Banks fa asutusa fa e fili pepe si itia epa. Le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock. Ngalu afisau fo ito o amatai o maluloto matangi vila wano. Good morning vi, longo i pule pele tito i loa le ifi fa ai ufa mau. Moana e ke loma fo keti sea moa, evo ayo faiva, Rosalia Mupopo Mila. Se le samonitaro, good morning ma lori, so ifua banuia ia te o tauti na matua. Tato por kalame fa aftai fo ito lango malo si le fionga tai sili. Masili fiti furisia inu e tele ili fa so tauma matao good morning ngafo pula salua tele mos masusana lau fili aro na fai ngafa male fale tua le susunga ia to ali male ifi pope tuala tama le langi male no foalo te o sanele tunai male fale tua ia to mata ngalu vao leota papoli i Paulo Ioane male tausia akenese moi malo tanielu tito malua timu fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito popo i fatu elia tau ili ma Filipina le musunga uta Brown Matina lolo mataua ma pauli ului ma le fale tua ia ngā fosfulu pali i tele pali i muangututi et puna olo tango ma le fale tua fatia lofa povi ma se iuri fale ula fatia lofa tuala tau umale lua ale si o muripola good morning Silia la e o kene ma le fale tua ia le Lovie Burtis ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa Setema makoleti si o le haitang. Tau e tia tafua sua maroini sua pentito RJS TV upati. Vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vita Smith. Tau faiula me King ile au pepe lome. Tu pa i o le vailiringi mau moa nanu ma Marina. Fala na ipupu panipasa fa apoi ma fa afu good morning. Tau finga fui maono ma Diane tu pa i o le vailiringi fa salafa tapua i kuka. Le tausi ma le ai ngali i manusina se te whano to le afua. Me se fo i matai ati o sa wha atonu ni umata good morning mau salafa. Ono sa itu wha anatu eti mau lalo Praises Langi Ayeng, Krite Almatangi, Selina Aling Nahio, Petonia Salele Mulipola Mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sau masusunga ia kolisi leota ma le faletua good morning. Toi sulu ngā tau mati elive ma wha au mu good morning toi sulu. Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai po o a mai o lua Lucy. Tau a fesili a mitua na i malisi fa aftai tele lava tau a. Le fionga ia tupu ola Berenice anau ma le faletua good morning.
le vave ma Monica Pale Smith, afa ma Lau Brown, vaya ma Janet Langshaw, a ma tawhai a Vito, Yosefo ma le whaletua i asu sana, good morning, moto sa ngali toi tu ma Anastasia Piwiva, good morning, lofi posi amo ape lua ma Rosita, ma tawheo Ramota Hilton, faumui na po we sitang i lima matania, ni umarikau me valo ia pasu i mulivai ma le tausi, le fau watu uanga seata ma le whaletua i a Lisa Solema Leben, au atua Julia Leifi, good morning, fautua le lei o sia Savila ma Jenny, ta te o fatia lofa mai nu woti, mai na lepa Kay Jelson Kuka ma le whaletua, fau muina se fosione ma Alapama Mika Moripola ma Filomena, nganga e ono Tony Taleni ma le whaletua, good morning, nganga e olo Papa Sama, fionga ia lupe soli ai whalupenga ma le whaletua, ma soe lolo ane misa ma oli, fau muina le alali au wa ama Lita, good morning Lita, le fitalenga le whalefitu ia le muawa Neemia ma le tausi ia le au anae ma le whaletua ia Lina Tiuli, whaasavalu liu, whaasavalu, whaalongo felila, good morning, tu ule au talili su a filikari ma uliuli tawai uliuli, po a mai oe, lofa tele atu, taua ale toa pelepesite tamasone, ma lo lava le soifua manuia ia te olua mātua, fiti saifaloi tu la epa, taputoa ia feta le ata le au elua tawari, good morning, ma lo lava le soifua manuia au mua pita le au tutu manu le leua, tusunga ia eletise manu le leua, luku Jimmy, talia oa pule loto vautu ua, ia mai se fo ile tapua inga le kalesia Katoliko Samoa i hunuti hia lau fetalenga le whalefitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, liuliunga tale tau whai le taulangi Robert Stewart to le afua, mai se le fetalenga ia ono fia na uma manai ma le fionga ia sula daisi ma le nofua alo, Elisabeta i te tamausu, tau manu pepe sopo tawhia mali i tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki. Le fetalenga ia sa mau le atinganga i ono solita mali i timani sa mau le tausi ma le ainga li ia manuia lava le neitai au sa mau, pa manuia fo i le atua pisinisi o loo tautua ina aisi o tātou tofi o Samoa. Le maleifu a mai o nisi o le mamalo le atunu ni neitai au fo i langona fo i o le whaanoanoanga. Ia ona o le whainga malanga le maliu maleoti wa fea i fo ina i ainga, tauia ina ia whaamawhanawhana ina i le atua o tau finangalo whaanoanoa, ma o tau finangalo whaavauvau, ma o fo ini o tau finangalo lelei, ia awa to e aso na i ainga i lungo le neifunga ele. Ia amu ia lava e whaanoanoa wa e whaamawhanawhana ina i la tau. Le malefua mai o le autostusi lungo apio fo linga whaapea fo i tato YouTube. Ia maa lo lava le soifua manuia. Ia happy days lea fo mafuta mai Narella. I Narellen ia maa lo lava le soifua manuia. Kathleen maa ngele mawingoa. Maa lo le soifua maua le neitai au fo. Ia mei se fo i le Willoughby Smith mafuta mai o kilani New Zealand ma lo lava le soifua maua lau fitalainga ngā fopula sa lua telemos ma lo le soifua manuia le faletua ia maunga mu ma lo le soifua maua le nei tae ao ia me se fo i le fionga ia mataia ti o sa whaatonu ni umata ma lo le soifua manuia bao le fetuni ma lo lava le soifua maua le nei tae ao fofa pia fo i me lania ai ono moala ia whaatalo whātu le anganga whaaloalo leu liu. Ma lo, mafuta mai i Amerika Samoa. Vila wano, good morning vi. Ma lo, soifua maua nei tai au fo ia te o lua mātua. Mau salafa, good morning. Pea fo ile tina matua ia waina awai wha lo lava le mafuta mai le nei tai au fo Trish. Ma lo lava le soifua maua le nei ia so fo. Ia a Olivi inga leo le atua tātou te mafuta whaatasi ai. Ona o lana tausinga ma lana leo leonga, lana puipuinga. Ia wa tātou au lia le nei ia so fau. Ilona lo whamalona whama oni.
Wa afatonu nei le tu lai fitu isini au se talia. Ma lo lava le fonga mai nisi dea fatu a mafuta mai a Mary mafautasi. Ia mai se fo ia fautua lelei. Yo sia ma lo lava so i fo manuia le nei tai a fo fa pe fo i Sam. Tene sa ili ia ma lo lava le so i fo maua. Ma lo fo i de fo lawi langi ma. Timu awa atito good morning. Ma lo lava le so i fo manuia. Ia o le whaamanianga mai ia timu whaamania tua i le 5 ma le walu tausanga o si. O whaamania tua i le 5 ma le walu o si o tua ngane ia whaumuina ia also si o tama o tofu tau lauano wa walu se fulu ma le 5 tausanga i le nei aso lua se fulu ma le 5 o se tema. Ia, ma lo lava timu whaftai fo i whaamanatu mai o whaamanianga e si o tuangane ia i le ana le tupfia ia whaamoina ia mai se fo ia si o tama ia tofu taula wano ia uma loa le tatou malu tai au pe mai e malu tai au ia ona tatu lo le pese ia mo le 5 ma le balu tausanga o le fionga ia whaamoina ia ai mai se si o tama ia tofu taula wano ma lo lava fo ile faituangane ma fai ainga lele ia mai se fo ile tausi matua lo e tausi lava isto ina i lava ina mafuta itono ayo o matua ia lo malava lau tausinga ma lo lava ia ai ole asesinga le mo ilato umalava o e lo mafatia pe ngase o le tino tau mi ai le fala efu ma le apulpulsi o te ofanga. So se maota ngase ia mai se fo i te tono maota malawa. O lo tau si ai le tele o le soifua ngase o le mamalo le atunu. Ina i tamama na i tina o uso o tuangane. O lava ina i whana upele. Tawia ina i hanga le atua fai vavenga, le atua tali tatalo, le atua tali manao, le atua le alofa, ma le alofa muti vale. Pa iatu, pa ifo, pa iane o na awanga lei o tau ngase ma mawhatianga o le tino. Whaafo i le maalosi e ala i tonga fitinga ali i matama i tausi soifua. Ia a o le tatalo e le au noa e tu ina atua i pea le fia ngai ai. Ma le apurpursi o tau whanga. Ia whaamanuia tele le atua malango maluina o tauta o tonga ti ngā ile nei fu i aso. Ia mei se i lātou o e o loo a le soifua matua le mamalo so tātou watunu ta māma tina matua wa ova ato ma le fitu se furu tausanga le soifua ui lava ina soifua ma le ti ngā malo le talimai malo fo i le ono sai. Ia ai whaaftai le atua masanga vi ia le atua ona o le whaopopo ina pea o aso lo tau soifua. Ia mafutai manai a inga whanau pele. Wo mai masani pese lea mo o tau. Yes, my God.
God is real. Yes, my God is real. He's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my For God. he has Yes, my God. carried me home. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. Toi luas fuluma le 2 minute ona tale o le itula e valu isini au se talia. Ia olo faanga namu oto o e olo mafati e pea i ngase o le tino. Tau miai le falaefu ma le apur pursi o tau fanga. Ia ai mai se lava le soifua matua le mamalo se tata watu no. Ia e sa o ifo ile o le tala le si a inga nai. Ia e le nasi asi atu le ngase whamtala loa leo whakoi. O a unga lava ngā la le suka mai le hai. E le suka la o ki ngā diabetes. Ia whamanuia lava le atua ia te otou. Oe o lo mawhatia pea i ngase o le tino. Le ua mafuta mai le fionga ni tapa au whaasina ia to le afole le itai au fo le nganga whaaloalo. Whawheloa i la ua fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo o le na tu ina tu ia o le tonu mai pea. Whaurulunga le ainga malo si vane fo i lau talainga i le la ulo le taulau niu. Ia malo lava le soifua maua le nei tai au foto le afoa. E kai vai a kupe i mawhau e kai laka fo i oia le mai o le suka. E te loainu. E loa ia lau suka o le whai alau matio ata. I o aunga na le suka le te whai mai. E lise leo maua o le taipelet a leo maua o le suka. Te li lama tau vasenga pe whape i whainga o tau me kutia. Ia o te whatalo whātu le pai ala silasi o tātua tino ta māma tina mātua me se fwoi uso matua whawhine ni matua fwoi se whamtalanga pe na masanyai ni mo fwoi no whatalo mo whātu lau le fia le nganga pa ia i le tātua tai au matango fie whaftai Jesu le nganga fia le nganga whaftai o tātua waulia mai fwoi le fwoi o le atua o whapena ina o whapena o tātua Papa ai pea e fōringa o le atua i le aso, ma le aso. E hale te tono o tātou loto mo tātou mafofau. O tātou mafuta i pea, i lunga o neu penga te whailangi. Le ngata fōi le sila mai le mamaru le tunu ai nuu. Ia e whapena fōi on tātou ngā lue. Feo fofutai le lofa mlanga leo le atua ni nei tai au. Ma anona wasoi fua ma lo whale usu ai nuu. Ia, tātou tau whai whamalo i le lofa ma le anga le leo le atua, le nei tai au fōu. Ia, lea fo o mafuta mai ana a foa pe sa amino lea tusi mai i New Zealand. Ia, ka ko mafuta i le vai aso fo, ia, sa o le lei lava ana a foa. Tai lava ana. Ia, lea ua o ma le whaitau masina, ia, lea ua whaitau vai aso si a tātou menti. Ia, e maa lor so i fua maua le nei tai au fo ana, whatai fo ia te o tō, lango mai. Tai lava la tātou fio mai. kalame, ia, mese. Oa, ko kele fo ia o mātau i nei Australia. E le fia o mai le mea lea. Ia e whaftai ia te o tau le tau te mafuta mao mai. I Melbourne a New Zealand matapua i mai. Ia a lea tau te awhiwhi o mao mai. Wha mau popo ia lea. Lea fo i tu o le lalolangi lea ua whai el wha moe moe al tātou HRPP. Ia vi ia lea tua whaftai tele lava ona o tau. Tau langolango maalosi lea fionga taitai sili. Ia o isi langolango. Ia, pa ia ngi lango fo ia ua pepe wha kua ua ngalo ngofo ama.
Maka o la ko he cha pipi ele ngaluenga. Ia ato le fo. O lango na tano ai. O te man tu e lango le umu vina. Ale asa sei mai fa fokongi ka. Le ai. Mo meu pa fai. Ya, nga mai ale si pa fai ki pi de dei ya. Ku mai e fa lango dunga e fa penga. Pe la o ke le nga la o lango ah. Ya fa pena na ah. Nga pa fai da. Ya mo me fa pena ah. Ya ai vela le um. Lango mi. Eu fui nele tem me muri ah. E ka foi o mai mo pa fai ah. Eu não fa pena e oni tato misia ia le tu langa tawa nu. Ia manuia le tato wa. Malu tai ha to le fo. Ia fa tai la vai nu. Mo le avanoa. Tu na mai fo ia fa pena fo ia na. Atino se tasi pe vai nga tawa tato matanga. Ta mama tina matua ni fitai matango fi. Dengan fi amale nga fa tai. Tato te whaasoa pere upole ali i le tai au mele tai au. E mō whilango na fōu. Mamnatu fōu e whaafowina e pe tātou. E le ngata e lea. Ia e pui e fo i tātou mai a fianga le whiri ma te apolo. La matia i le tātou waso. E matu langa fo i tātou waso whai pēr. Te nganga fia ngā. Mele nganga whaatai ein u. Whaatai tele lava mle avanoa. Le aso la nei. Le aso lusu ma lima. Ia, o le masina le nei o ke topa, masina le se tema, tato anga i atu de o ke topa tato wha moe. Ia, la wha mawina e furi nei, whaanga tāua o le tato wha asoa, le whionga pa ia le atua, le nei tai au. Wha pēna koina au toi whatalofa, ma ofo alofa atu le whio le nganga pa ia le nei tai au, i le malei fua mai, ma le soi fua maua, ma le langi maina. Ia te o tole lo fatu noa ma le manuia ma le li lo tātou atua, a toa ma le li o isi kiriso lo tātou li ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula mo ni nei tai au mo mele tusi mo mua pe telu, lo na mata upo e 5, whai tauina, whai upo e 8, ma le whai upo e 9, wha mole u. Ia o tau whautauta, ia o tau matala, ona o le ua whai o tau mona fili o le ti apolo lea. O lo o whealua luai o ia e pei o se leo na tangi, wa sa iri se tasi e aina e ia. Ia o tau te e atu ia te ia. O mausali o tau i le whaatuatua, ina ua o tau i loa, o lo o ono lo o tau a uso o i le lalolangi ia lava mea ti ngā. Whamanuia le atua i lana upuri ne tāua i nu, whaftai tele lava. O le upuri na ale atua mo i tātou le ne tai au. O le whapenana la pata ina i tātou, i o tau whautauta ma mata ala. A walo o tau fili o le tia apolo lea o lo o whiaru alua i solo, e peio se leo na tangi. E sa ili se tasi e aina e ia, ia te atu ia te ia. Le nganga le tātou whaasoa ni tai au, ta mā matina mātua. O tātou mafo whau mea lo te tupu mai si o tātou atunu. Wa tumu tātou atunu man mea lo vevesi me nei wa tere eisa. Tere la au whaasaina. Ai wa mose mafo whaunga mai le atua e ala lena whionga pa ira nei tai au. Si e tātou whaasoa le titi ni mta au pu o whapena o na misi ere wa ai o tō tele o tātou. Lana o tā uare tū langa lea ono o mea o lo tu tupu mai. I to tonu si o tātou atunu pele o Samoa. Ia misi foi atunu lo tātou nofu ai. Pe whapito au ngafa si whakaranga. A wār tātou tofi Samoa. Mana e tātou ahinga. Ai misi foi tāpua inga o alum whanau. O lo whainga renga i whafo ma mawhau whawatu na i lato wainga, i mese na i lato mātua, o lato mea tō tino mea lo i Samoa. E a mua maritala whanau noa, tele le ngoi,
tele te le fale, tele fo ia fuala au whasaina. Ia wei se langona nei tai au me le whiunga pa ia le atua. Toi whaate pai tātou, i le nā tātou tatari noa, a iei mea e au pia ona tātou, mawai fo se tātou, fo i sao. A me se fo i tātou i mea ma whawhita auli lo tupu mai. O tātou tangata, o tangata Samoa, me se a tātou, nanga e ili tātou anganu. O tātou, e ili tātou pūlenga whaamatai. O tangata la tātou Samoa, e tumu i le whaaloalo, ia e mesi altu langa huina le sua matamuri. Pe o le mena le tele tātou, tua tele o tangata e whaale si, se asia tautala, tumu le whaaloalo. Ia le ngata le tumu le whaaloalo, a lisi foi, pau lava, pau o anga o isi tangata o tātou atunu. A mea, o lo lafi mai e sa tani tonu. O le ngangala tātou whasoa. Ona e iei tangata o lo lātou whaonga ina fuala au whasaina. Ma lātou whaatau watu mwhatau mai. E whesoso ani ei le taungatā ma le whaingatā o le olanga. Le mena loa i e teimi nei. E o nei nisi a inga nei lātou whanau. Wa whaangai o e whaatau le eisa. E matautia. Ai hao na tātou whaasoa ai. E ala tātou maru whaleanganga. A le a se upu ma le whiunga pa ia le atua e le nei tai au. E whasosoani e tātou e lese me le lei lea mea. O le manatu o le tangata o whaatau watu e whasosoani e mō lātou. E whasosoani mō lātou i le taungatā ma le whaingatā o le olanga o lo i nei. O le whasiri la, o le ale se o le mea o le whaonga ino a whalau whasaine, tausi ai le whanau ma le ainga. I nei mea la iti ia, e hau pena mai lunga o le lau tātou te soa lau pule ai ma tātou whaasoa ai i le nganga o Iesu. Le ase tali mai, le asau tali le nei whawhitauri. Le ase tali le tātou pokalai mea mese whai tātou o lo whalongolongo mai. O le ati oe lawa le whaututanga poto, ma le atamai ma le mea alofa le tui ati oe, te ma whau whi lawa oe ia se tali le lei. A se tātou tali whalau e tele me le whionga pa ia le atua tātou te whaasoa mai. Wa avea le anga malu ma le loto mawalalo. Wa avea lo anga matamuli ma lo whare tautala. Ma mea wa taitaina atuai oe. Ma tofo ina ai i fuala au whaasaina. Ma whainga whaatau la itu. Vave i o kama whinae. E nofo ai whare tautala. Kama vina le vape ole, malma kwa le leia si kamala, si kengela, makwa kamali ia si ainga. Ai pio i, le watu ai, le nganga le satani, mo meo la fuala au whasaina. Tātou te loa lava o winga o nei mea, iahe, e pole ale tamwhai o tole fwe whamatala atu, lea wai loa umai tātou winga o nei mea, o lo i ai lava le fefe ma le mautonu. So se tangata lo whaia mene o le whaatau atu o whala au whasaina pole aisa. E iai ale fefe le iai. Ioi, walana te loa, ale whala velavela, e le loa i epe whawhea, o le whaapea mai la whionga pa ia le atua. O le atu sa o roto mene. O malam lama. A lai whai ma le fefe. A wā lai lātou te loa, o sa o le mea le lātou te whaia. La fai lātou te whaalongo. I te tonu o whare sā lo launga na ina ai la whionga pa ia le atua. O mense mai lava i nei mea. A lesa sau i te tonu sa tātou atunu. E ese ha mea e tala noa ai. E ese ha mata upu e tala noa ai. O le aso, o le tātou tus whaitau, ma le whaitau ngā tusi o le vai aso,
Whai tau ngā tūsi o le kāresia ni aso. A o le mea tupu mai. E le o le mea na. E sea mea le tupu mai. E sea mea ia le alu ai ia me whape nei lungo to tonu o wharesa. Wā tili ai ona ma wa alo roto. A wā lai te le whaalongo tua o loke mai pe o sa o lau mele whai po o se se. A o le ale te le, a o le hafo se tala ma le fionga pa ia le atua. O nei mea la itia, a wani la aloa ai le tātou whaasoa o le maota sa moa vi ingo le atua. Tātou te whaasoa whaatasi ma le anganga o Iesu. E whasoso ani e tātou, ia tātou mate ina a wala le fili ma le ti apolo. Le ala lea mai e pēr no nā nganga e ala le tātou tusi whaitau le nei tai au. Olo tā milo le te apolo, pere le ona whi ai. Wātili ai, ona maua le loto mawhana o tangata, whape nei, tangata o lo lātou whaatau wina atu, whaala au whaasahina. A o tangata pe o tātou, tangata no loto, tangata lo tonu o ngā ruenga le malo, o tai, e tau e tātou o tai o le atunu. O mena, le tātou te whaasoa ai. Po lea se tala, ma se whetalainga mai le fionga pa ia le atua, e whasosoani e tātou, wāne mata upu lea, e le o whālau te le ina. E ese me launga ai tātou, e ese me a ngai e tātou, ai ese mei e te tupu mai. Wāti le ena mua le loto mawhana o tangata lo o whaia nei mea. Leo tātou wa ai nisi o minsta. Matua ese an mele iai. Mea tonu na ona e le o launga ina i to tonu le tele o whare tāpuai. Ai se a mele launga ina ai. Ai se a mele whaalau te le ina i le mta upu wā o le mta upu lea lo sa sao te tonu o sama. Ai se a whaapea ai. E leo tau talama wheta lai mai ai, le fionga pa ia le atua. Lea me le whiwha pēnā. E whai ngofi ai. O le arifu fō o whawhitauli nei. O tātou lava. O le asi si tali mai le fionga pa ia le atua. I sau sira fia. O le mea moni lava. E te ena ma e tausala ina. Ma whaasa ina le fionga pa ia le atua ia mea. O fuala au whasahina. Aisea. Aisea e te e nai, ma tausala e nai, ma whasahina ai le fionga pa ia le atua. Le whaonga aina o so se mea e sui ai lo tangata. So se mea lava e sui ai lo tangata. E whaasa. E le tale whiangai maa o onga a le fionga pa ia le atua. Po se mea me milu ai foi tātou mawhauwhaunga. Se mea e ese i o tātou mawhauwhaunga. Whate te inga. Pe o le awa mālosi. O le awa mālosi. O se vai la au ta tele i aso na mua. Le wo mai te mine. A o le mea le wai nei. Mo mofua la au whaasaina. E te ena le fionga pa ia le tua. E whaasa. Aisea. O meia me milo se ilo mawhauwhau, malo tangata moni. E te whaia lo me whape nei, tu sa wawea oe ma tangata whaataula haitu. Wawea oe ma tangata whai kongo whiki. Lea la tonu ana e te ai, e te ena le fionga pa ia le atua. Awala, e toi whesiri, pe whai lunga whesiri, wailoa lava tari. So se tasi lava ina te whaia ni whala au whasaina, e whaafiloi whaatasi ma isi fwoi whala au. E whaoso e ni whainga whaatonga whiti, ma whainga whaatau la itu. O le matua te ena lava e le fionga pa ia le atua. Te ena. E le talia ina. E maua loin tangate mea nei o la au whala au whaasahina. O le mea e maua ina i le tangata. O le saono na mawhauwhau. O whatupuina lo na malosi, ma le matala lo na mawhauwhau. Ma lona le iloa ina,
o lea wai a ngai atu I mea whaasese. Teimi lava te tango fia I mea whapenei, ua matala lo mawhawhau, ua oso lo malosi. E te lilo ina, o lea wai alu I awala sese, matonga fiti sese, ma veai oi ma tangata whaatau la itu. I loa nā mawhawhau e leo lo tangata na, le ala na e te enai. E ofo le loto, e leo whalau e te le ina, a o lea wa a fia aise o tātou atunu pele o Samoa. Leo i tātou whanau. Ai le ai ma se mea le malo o whai ai ma le whamsinonga o whai ai. Nā le maa liu waia, o aina I noa, o le matua te tele ia la tau nei mai. Le ala foi nā o whaasapa-sapa e whaapema whaasapa-sui e sio tātou watunu. Ono lea. A wafu I te whaonganga lo mene o whala au whaasaina, wa ese lo tangata, wa matala no mawhawhau, o ula ngona, ai ngalo ia te oe, le ua e alu le sese, le ala tato te iai, I le tele o tau whaasese o iai. I lungo o pokalame al whainga malo le whasa. Lungo o la tau whainga malo, e tau ta tala mai ni mea, ma le lato le iloa. Matala lato mawhawhau, mauan malosi. E ao tua o nā mea, na o mea se ma mea whaala tua, mea pelo. O se wala mani manatu whaapea lava lātou e sao. A o lea wa lātou sawa wadi le au wala se. O whamatala ina le nā, o le mea lo tupu. Mea lo ye tonu le tātou whainga mālo le teimi nei, o le whainga mālo ngā sala, o le whainga mālo le whasa. Ta uno le whainga mālo le tala whaasolo pitu, o le whainga mālo sori whaavai, sori tu la fona. A whamatala ina nā fuala au whasaina. Ma mea o lo tutupu mai, e ofo le loto. A o sesi foi se vai fo. Ya, a le whaias whamatalanga, longa winga, wa a fia umatangata. Whaapea lava lātou, ai o saa o lātou mea lai whai. Ai le loa, matua sori whaavai ama sori tu la fono o lātou mea lo whai. Le ala ua whetalai mai le fionga pa ia le atua ia e tātou ni nei tai au, ia o tau whautauta, ia mata ala, a wā o lo o tau fili, o le ti a polo lea, o lo o whealu alwa I solo, e peio se leona e tangi, e sa ili se tasi aina e ia. Ia te atu ia te ia. O le tātou tusi whai taure nā ma le fionga pa ia le atua. Whamatala ina ia e tātou, ia tātou mana mai le mea lea lo tupu. E whamalosia e lea li o ona tangata e sola ese mai nei mea, lai musu atu le nganga o le atua. Alo ese, sola ese mana mea. O le lili watu ia Yesu, ma le sala mo le ngasala, ma le talia ina o ia o le li, ma le matai o le ola, o le filifilinga sili lea, o nā tamai e whaia se tasi I le lalo langi nei. Mai le tamai o le filifilinga pe e whaia. Fili Yesu. Te atu le sala mo. Lili watu ia Yesu. O lo filifilinga e se le ata mai pe e whaia. O le avea o Yesu e au mai ai le mana o lo nanganga pa ia e fesoasoani e sola ese mai mea uma e te I le ola e se o langa usi tai a te ia. A whai e le whaatumulio tātou mawhawhau ma loto li pumonia le atua. O le ala se isi mea o le asu I tū langa ia te ia. Le asi si mea o lotu se ma filosofia se o le whaitionga o whainga whaatau la itu o fuala au whasain o mena te mana o sui tū langa ia Yesu. Whailo filifilinga, mo le lisi e le ngata, e anu ni aso whamatala. O mea nei, e te mawhau whau mai filifili, a saolo filifilinga, le in whawhita uli. Ar tō tele o tātou,
e le o whaia ni whiriwhiringa. Ai a tātou wha mamā mafufulu o tātou mawhauwhau, mai le awhionga pa ia le atua, mauwhiuwhi o tātou loto i le tatalo, e lata mai o ia i tātou uma, o e wala au atu i le atua. Donga winga a wha mamā lava tātou, mau tātou loto, ma tātou tatalo i le atua, ma wha lata atu ia te ia, nongo winga, siri soswani mai le atua ia tātou, ma tātou whawhitauri. Lea ta māma tina on sai, lo ta tele, i mea o lo whapena na whaina i tātou le aso, lea, e mai lava le upo le atua, soswani ia tātou, tātou te le whioti i lava. A tātou pipi i lava le whionga pa ia le atua, i le aso ma le aso. Mau war tātou mālosi i tātou te whi nāwe pēr. Whaftai inu, whamanuia le atua, yuso mutu whawhine, whain tātou fitu wha, i whatasi le tai au, whamanuia le atua, tau waso ta ma tina mātua, whaftai lava. Malo, whaftai tele lau whionga le tapa au whaasina to le afoa, mo le malu tai au, ma wapea lo malosi, ma le soifua malo loina, ia wale tātou whatau nuina o le afo i vahenga o le tātou pokalame o le malu tai au. Whamai le whamalosi lea whalau teleina le tamā malo lo malo ia muli anga tele soti o le tali lava, talia Yesu e avea mali i ma whaola i lo olanga. Ona e soifua manuia ai lea i le nei olanga tātou te iai, ia lea li, whaatai e te oe tamā, malo malo mole whaalau i teleina, o le malu tai au nei tai au. Ia au le vi inga leo le atua e salani ai fo ila na whionga pa ia whaasolu pēl tātou maftanga se ia o na whamaya ina. Bye.
Nei le itu la e valu I sini au se tālia. Whaftai tele lava I le musika matangofie I le nei tae au. Salani ai fo I le fionga pa ia le atua. I le tele na wao le alofa o le atua malona le le ia te I tātou. Le alava le itu ai ngā tangata I ai oe. Wa mionga. Ia ai whaftai I le lofa whaiwhai peo le atua. Mai maua lunga lona anga le lei. Mō tātou malava vi I ai le ali. Ia wo umanatua lava le. Ia se o tinai upol pese lea a talo awa le ika makalo. A ita. Ia tu tatalo ia ai whaale lei mua le ika. Nunga minga lai nue ika naka kakalo a ika. Sa te ofo. Le oma ma le ofo. Ale whai mei ai upol pese a tatalo ia awa le ita. Tu tatalo tu le tatalo ai whai mua le ita. Ia ele mawala matofsenga ni mea. Au mana tua I lea to lea fawasi o tina. A whai e mako loko lea fiafi. Kai le whanga walo makua ko aipa. O a ula e to e afo e lona ono I e whanga walo makua. Lona ono. Ai o a lona fitu I lona fitu I e whanga walo matua. A maka mai ai lunga I le kasi whamanguia. Ai o mai lo I lalo le fiku. O ia kia, o mai lo ia kia, ave ese. Ave ese whamawalunga. Ngā o mea la vai ave ese mea. Ke mai kone mo, ave ese I wanga pupuna o maka lululo. Ia mena ngā karika. Mena ngā kakalo le mai ke mai ka por kakalo le makua. Ia koe o aku I le si o uso ngā whamangwia. Ia o ono ala lo kua ngangela I kiki au a koe o lo makua e matua le tama e wii fo le tama. E o ono ala lo kua ngangela I kiki o karike whamangwia. Lulu ulu a kia otson. E anga lo makua e kamare anga ki. Nunga ina I kano konoa wa ese e kangoku si mai. Okay, aka ko le foi le vai me pese ai ka awonge kano mai ka. E whamanguia o mai roa ka ika ave ese lea. E ngala ba o kusa mari ka kalo venga le. Al fai a venga sa fai melanga perfect o que fa kuinga lo mar. No vinga. E fodinga mai wa kwa o vale pepero le fai. E manga kwa ngai. Ya tai fo ile tua I si lo matua ma tataro. Ai anga le malo si lo makua ave ese lea mangu fa penge makua le anga fai ale ola. Ia ai tole fo. Ia o le nei tai au, ia o tai au le fo isa moli mana o mai ai nisi o le mamalo le atunu o no ia so 25 le nei o setema. Ia na soifua mai ai le tama o tofu tau lawano. Tofu tau lawano ia o wawalu 15 tau sanga o lona soifua. Tamala le tole fo le o te talitonu ia o lo I tonu o ayu. O maota o lo tau si ai le soifua matua le mamalo le atunu. Tauia ina ia ngalelei le atua ia tofu. Tau lawano maua pea lona soifua malolo ina. Maua fo I lona fia. Ia whaopopo pea I le atua tau sanga I tele soifua ai. Tauia ina ia ngalelei le atua. Maua nisi tau sanga stele. Ia mōre tama ia tofu tau lawano. Ia e mei se fo I le fionga ia whaumuina le alali au waa. Walima se fuluma le valu tau sanga o lona soifua nei aso. E vi ia ai le alofa o le atua o na oe whaumuina le alali au waa. Talitonu fo I sa atu ina atu lava I tatalo I tatou por kalame nei. Ia lofia ngai ai fo I mangase o le tino. Ia ona o le whatamala fo I tausinga o le soifua malolo ina. Ua mafu ai ona taia fo I tatou I ngase o le tino. Ai whaatai le atua wa sa tūlanga ese le ngase o whaumuina le alali au waa. Ia sa whaitau le soifua ia male le toi fo I mai le nei lalolangi. Ai vi ia le atua
Whaftai ia whamuina le alali au waa ia ele I uma na ngaluenga mo nei o langa. Tautua ai si ona ainga, I si ona to'olua, si whaitua, me se fo'i na ia na whanau pele, ia me se le kalesia, ainga, ia mauo, ele I uma la le ngaluenga whaumuina le alali au waa, ile nei lalolangi whaatai ai le atua, watoi whaafoi sialo na malosi, ia ma whaupopo fo'i lea tausanga, 5 se furuma le vanu nei tausanga I tele, so I fuaivi ia le atua, whaatai tele I le atua, ona olonanga le lei mo oe, whaumuina le alali au waa, tausia ia I le alofa o le atua, wha ato atua lo malosi, o ahanisi mea I le o atoa, ia le atua whaivavenga o le atua o whaamalolonga o le atua talo matari manao, ia wha ato atoa atu lo soifua maloloina la wafionga le ana le tupfia. Ia me se foi a matawhai a Iosefo a Vito mai au kilani New Zealand, fast fulu ma le iwa tausanga o lona soifua, ia o lea lava e peipi ia a matawhai a Vito Iosefo, se mea ne fo iswafa, whamanuia tele le atua a matawhai Iosefo a Vito, ia whaupopo nisi tausanga stele, whao ngā ai tā leni ma ngawaa, au mai e lea lii, ia awale tausinga o ainga, a whanau, ia mai se fo iyo, soifuai ne nei lalolangi, ia tauwhai maua le soifua maloloina, ma ia whaupopo e lea tua nisi tausanga stele, mo o tau uma, mai se fo inisi le mamalo le atunu, una soifua mai le nei tai au, ai le o maua le tato po kalame, ia pese le o tau waso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tofu. Happy birthday to you. Famina, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Famina. Happy birthday to you. Amatapafai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Amatapafai. Happy birthday to you. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Manuia de tua. Hip hip, hooray! Manuia tele aso soifua, o toa aso soifua. Ile nei tai au fo, ia me se fo ia so soifua nisi le mamano le atunu ua le maua. Ai o le pese lea mo le atua ia lo faanga, sanga fa manuia le atua le nei aso, ia maua fo ini me alofa mai o tau ainga tu sai ma tau aso soifua. Only
Ua sifulu ma le 2 minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia ia o lo faanga na mo o tau tama ia tofu tau lo lawano pea fo i le fionga ia faumuina le alari au waa ia ma le tama ia amata fai i o se fo avito ia vi ia le atua ona o tau tama te le tau sao i tono a inga ia ai whaftai fo i le mamalo le atu nuu ia oe o lo anga lei mai pea i le tātou wha moe moe mo le asto na i pe ona tātou tala noa ina ia whaftai lava ia te o tau mes fo inisi e alala mamau mai ia o lo anga lei mai pea le tātou wha moe moe lea mo le tātou tau maftanga i le asto na i vi la wano i se lau di masfulu tā la wha pea fo ia wha so tau mamata ue tōru se lau tā la ono fia ia male fionga ia sula e tolu se lau tala Reverend Esau male falitua ia upulasi e tolu se lau tala to alima le ifi pope tuala tama le langi e lua se lau tala to le afua ma ainu e tolu se lau tala Reverend Tele tausanga male falitua ia matau aina e tolu se lau tala popo i fatu Elia ma Filipina e tolu se lau tala na nai faumuina ma moananu e tolu se lau tala tawa ale toa pelepesite e tolu se lau tala falana i pupu panipasa ma faafu e tolu se lau tāla, le awanae malina e tolu se lau tāla, le tina matua i ale sina le avai mana yonalo e tolu se lau tāla, alofi po le patu uma Viena e tolu se lau tāla, fautua le leima Jenny e tolu se lau tāla, te o tunai ma to mata e tolu se lau tāla, le muava ne emia malei e tolu se lau tāla, ngafopula sa alua tele mos ma Susana e tolu se lau tāla, Lio voli tufunga manatia e tolu se lau tāla. Pea fo i tamamatua i atula e pawhai ai malwhalitua i a maunga mua e wha se lau tāla. Se umanu malwhalitua malitausi i a Yasinta e tolu se lau tāla. Mo e malo maluatimu e tolu se lau tāla. Te o tua inu ese Paula Bang mai New Zealand i Kalaistete. Ia lea fo i wanga lelei mai le wha moe moe le tolu se lau tāla. Ia e mei se fo i a tawa amitua na e fesili ma le tausi ma le whalitua i a lisi mai melepone ia lea fo i wanga lelei mai le tolu se lau tāla mole. Mole i le lua se lau tāla mole wha moe moe. Mole e toa i wha aftai tele lava le anga lelei mai wha pia fo i rea fionga i a whaumui na le alari au waa ma le whaletua i a lita. Ia o la ua lea sa palai mai ai le tātou vai manino ia mo le tātou waso tō na i lea le tātou tau maftanga mo le tuai whaaftai tele lava ia te otou ia leanga le lei mai lea wha moe moe ia mai se fo i tātou waa ia lea lava e wha popo mai pēr tātou waa ai o le tātou waa ia ele mawhai o na tuina i lalo lo sua wha ele i tōngia le tātou waa leanga i tutongi mai lo le tupe ma ave sa oi o le waa ele tau fie e nu tupe langa ele sa uva o le va ad palangi ia ele fa tayatu tato au va ia le o to tele la we fa tasi lava tato au va ia matato malitato tau maftanga le o le asoto nai ia fa tai lava ia lupe soli ai pe fo io no fia male faltua lupe soli ai mal faltua o no fia mal tau si la fionga ia sula Pea fo ia leata ia ma siona au ainga to tolu lato ia o tole fo ma ainu u mo malo malua timu to alima manayo nalo to tolu pea fo ile tina matua ia le sina le avai malo nalo Reverend Esau ma upulasi lolo matawama mangafo Rosalia mu popo mila to ma masionalo ia Tommy fa so tau matau Mr. and Mrs. Mautua Fonoti, ia Mr. and Mrs. Mautua Fonoti, ia toi se lau tāla a ton lua pāse se lewa. Mau salafa e lua se lau tāla, fautua le lei, ma Jenny, ia lea fo i papea fo i tato insinia ia Mike, ma Hine, ma Tasha, ono se lau tāla, Manusina, ma Mataia, fa se lau tāla, ia pea fo i Gary Tāwanga mai New Zealand, ia to atolu lātou le watongi mai foi le au pepe ma ina ia le foi watongi mai masoe ma oli fa pea foi ia sauila se pulona fa ingafa le muava ma le tausi ia lei alofi po lepa ma Viena
te o sa nele tunai ma to mata le au anae malina pia fo inga fo pula sa lua tele mos ma Susana lio manatia falana ipupu panipasa fa apoi ia fa pia fo langi ayeng e mai Samoa langi ayeng ia lala i mereponi a olo i Samoa le taimi ia ole pasese le ole ava ole tato ava le ai le i le tauli ai le tato au malanga mamalu mai Samoa ia vi ia le atua fa aftai ate o to uma le uma na tongi tato pasese ia le fo i uma na fa o atu tato va tatonu ia toia ole vaiaso le ia ona fa mutai na fo i le tato va o le so mukai pasese le va ko le fo ia Lango lava ai no ya tia po le ate mi. A manga ya lu va a manga no fo va. Ia ai o le tato wa. Le vai so le ai no. Le vai so le fa ngata le tato wa. To e tasi ala so tai le vanga ya ta me le to mo laso. Ya la mo tato va no me le te mi fa la. Alo. Ia tato dina la le asforaile le wa leva na ato faina le asofa o kitopa. O le aso ataya o le aso luas fulmaleono le na te umai e le palangi e le to tali ai nai se to e whaopopo atu o nisi le tātou pōle o le aso nai. Winga i o le tuto e le aso nei ma le aso ataya o mai alo le aso ataya o aso luas fulmaleono. Ia, o le to ia isi tātou whaopopo ngai tai o le tātou veni. Ia o le whaamtalanga nā mo tātou. Le ala atu e tal tatou pese le tas. Pe le ata no no le lenga fa mo le. O yo na wo ye le ata no le. Le nga fa lo alo fa fe lo ai la wa fionga le ata no al tel sa Crichton ma lo lava le so ifu manuia ma lo le ona sai ma lo fo ile fo lawi la ngima ya me se la tau tu atu no ma le tau tu ile atu ata no. Pe wa to ya lo ata no te sai no. Tari atu le, mi atu le ata tanu te sa. Ia ua toe luas fulmalaiva minute o na tālea o le itu la iwa isini au se tālia au tau wha tālia pēr le fiso ta inga ma le ata noa le te sa. Ata noa? Ia. Le umo ata noa. Ngā lo so i fua manuia le nganga wha aloalo i wha whailoa i la ua fionga le ata noa le te sa Crichton. Ia, ma lo le malanga manuia, ma lo le folau i langi ma lo fo i le so i fua maua. Ia, via le lopa ma le o le tua i nei tae au, tātou logu ofisira whai fo i le manuia, i lona lopa ma lona anga le lei, a malo atu le so i fua le lei, lau fionga AMU, pa pena fo i no whatalo whatu, ia i lau o fionga to le hoa, malo pa tai le tua u tātou fui loa i le nei fo i tae a mātanga o pie, le lopa ma le anga le lei o le tua, ia me se fo i whatalo whatu sunga ia mai, ia tātou whaikai mea whatasi pēr, ia i le nei fo i vai tau le so i fua, pa pena fo i no whatalo whatu i le tupu mai, mātutua o le maoto viinga o le tua, ia whapetai le lofa o le tua, o tātou whailoa i le whiwhia ma le manguia, pa pena fo i no whatalo whatu i le lau tele o le tātou tunu, lo whafonga mai runga i penga whai langu. Ia mātou te whatara whatu, ia mai New Zealand, i le nei fo i vaenga o le tae au, mā lo so i pua i lau o mou. Ia via i le rofa maleang le lei o le atua i le nei tae au, mātango pie, whaatai le rofa o le atua o tātou au dia mai. Ia i le nei fo i tae au a pou, mā lo so i pua mane langi mai lau kionga, ai mu lau sunga to le pua. Mā lo so i pua mane langi mā, pina le atatanua te sā, ia whamalua tu o
O le mo se vanoa e tātou te tatanua i lunga le ara ata, e al mesiri leo whaafunga tu le maru le tunu i lau siufonga. Ia o te whaamaru foi watuaina o atu, ono le tele o mesa whaulafola i nei aso, ia wafurta penanga mo le tātou whaamoe lava i aso. Ne sini fia leo mo tātou. E tō noi me natu langa e te o sa mola o fia mo tole o. Te le po meo lo whawhenga i le tae au, me le tae au i le tamo whaingo le porkalame, ma lo lava le soifua, pātai le fo tae au tātou wheiroa. Mo i le ia peo le tūlanga le nā, le whaftua matu fo i e tasi fo i wahenga o le maru whalanganga ta mamati nā o mea moni a tano. O ana nei, na whai e se matu whaaso e winga i le tele o le fuala au whasaina i Samoa. Pira nganga fui nane lewa taratara noa ai. O na lena wa ai lunga o pena whailangi. I le ina e fui se tasi fo ora whanga wa finale wa tatalo le pule nuu finale. E pe fōringa me o se kaua i ngeia me o la au me o fuala au whasaina. Pera le mele le nei, pe wa angai whenare se manatu i le tene lava o tatanoanga ro whai nei. O lo misi al mele wa tutupu i sa mo temi nei. I le tele o temi e leo vevesi fo ia tamiti a onga me whapena. O le fo i wanga i mai fo ia tai o tato tunu ia le te tai leo le pepelo leo laudi. Ia o tau mai fina i fōringa mai leo atu tupu mene ali mai lato whainga wha campaign whinga le mo le kausanga fō. Mo le lua whea lua ono. Pei rāna mene tate baba ai e toi mare wha anua noa. E le ai se fo mea ne tupu mai. O i le le. Ia o le facilite le ana i ai whina le atatano. Le ama wane e se fo. Le ama wane e se fo. O le whete baba ai e tu lunga i poka lami nei. O lo whapena foi ona matua ai. O matua wha amamlama mai foi le sunga ia finale ia Canada. Ia tō tere lau whaasala lau tala pelo ia. Ma wha amamlama mai foi ia le sunga ia pulotu. I le atu nuu. I le tele o pepelo o la sia o whaasala lau ia. A le foi e whai atu foi le tātou foi ia motunga afrenita iau. Ono mea ia o le wasa sao i Samoa. O whala au whasaina. Wa a whaina ai foi ma tātou whana waonga. Lea rawa misa, wa pisa. Lea mele tu lai mai ai. O lea loa lātou, al whalawelawe, ua le mawhaina lātou whai e se fufuanga. Langa o lātou na mai a lau whasai, mo whala au whasaina i tono le tinua a tatano te sa. A mata mai a le vaale na sau mai o i tutuila. O lea rawa sa sau whaafi te tono sa mua menei. Ai estea mei o tu stala i whailato campaign. Ai le te ia o mai pāloka. Tara noa mo mei o piti. O nei mea umalawa. E le fo ina le whawhita uli le tupu mai. O le whawhita uli le tupu mai ata noa. E fo e leo ma whai pule o nuu ma la whanga. O la tau nā e ma whai ana fo o le whawhita uli lea. Leo tu lai mai nei. E le mana na o tangata nei. E ave ese ne malusi anga. O le eia tau. O matai, o manuu malalawhanga, ai ato a tele, i mai le whaavai, leo wa uma na tuina i tonu le HRPP. Lea nai tau ma whainato e ese, a lea sa sao mai mene, e whawhena whaingar venga pule nuu. Whawhena whaingar venga pule nuu, ma matai o le nuu, a li isidi o le nuu, tula tō le nuu. Pe a whai e le o iai se lato o iata tau, i to tonu o le whaavai o Samoa. Lea nawa tupu mai mea nei a tatano te sa, e esean mea le whetano loa i e mawhauwhaunga o le autustala nei, e koso atu le atunu o a e tuku le mea siri lea o na tāua. Lea nawa tato tala noa i pidia, o lea e tamawhai le malo, e toi whaafo i tātou i tua na le aia tangata to atasi. Lea nawa tupu mai mea o whalau whaasaina, lea sa se nuu a mātou ia ana, o lo sa wai le whaari mai lungo pen whanangi tā vale. O lea wa ta whalwhinanga o le pule nuu. Pe o se taua matangata e whaataua i mo whala au whasaina. O se mea sili lea na maata ngā se whainga malo le hai o salato mea o whaian mene. Lea nā tato te baba ai nei i e leia se mea whaaria. Wato e tā pena le atua fofonga o le autusitala ia.
tu stala tal pepelo e to e mai to e na lau pepelo le malo le awa tatu va ai le tata no se tasio pokalame ia o le tauta iai le o tatu va ai atu le pokalame le tauta iai wa a ngai ia fia me wa ngai le malo wa ngai e sia e la lau le pepelo le tauta tala mai le sau no mai ai sia sa manatu hala atu lai malo le afia me malaudi ona mai no le ave ka ko karoka wa fiu e tama whaire na awala, e le ma whai. E le ma whai na ave tātou e whaasala. Aisea, lango tu la fono, o lea lawa pe pesi mai nei. Wa le tau lau le lato wha moe moe. Lea lawa ngai fola i awhia me ma lato whai ngā maro. O lima ne tu o tau nunga, o lima whai ne tu o tau lana. Mai le ango. Pe fo ringa wanga whawhewhea le pale mian maro Samoa. Pe fo ringa mai wana whetuu. Pe faulinga mai wana whaatonua le pale mia Samoa. O lima ne na tuoi o tau luma. O lima vone tuoi. Oe ke ngofo e maa i whapena le pale mia. Mai vai la oe atata noa ma mea tangata wa whangangana le tua e whaamasiasi lumo Samoa. O tele o teimi o te whaiti o te maitai pale mia. O le whaiti onga le avatu. O le whaiti onga le avatu. E le o awai a te sesi. O le whaiti yonga, i lalo le tulafono, i le aiata tau lalo le tulafono o tangata whasara lau ma tangata taito tasi, e iai le lato aiata tau, e mamoni e le whaitio i le palemia, le minsta, o le kapeneta, o ai lato whonwhitalai, e iai le lato aiata tau whatulafono, e mamoni e tuai le whaiti yonga. Me le whalongo ito le fua, me le wa ito le fua, me le mafuta ito le fua, ma malu le atunu. E momoli le whaitionga. A le meno whaitu stala lea, ua whaafefe te maita i pāne mia. O lima nei na tuua o tau lunga, o lima voi nei to e tuua o tau lalo. O lewa nofo maoai le te maita i pāne mia. E tau e te o mātou. Ioi, o lea na oi, e na tuua o tau lunga, o mātou whaito e tuua o tau lalo, vai e le ango ango. Vai e le ango le mi ngau. Ape sa o le whaitunga. Ai wana vea pifina le wa pefolinga mai wa ngofo maoai te mai tai pare bia le beta na whai. Ai, ia te au ata roa te sa. Te le lopo le a sofina ngalo i a batu le ama noa le mai e sofina ngalo na ta upu le o sau no i e tole a fua. Io na tu a whai atu e leo sa umanatu ata noa? Na rupa tei e sel tangata e PM sau no tole a fua. Leo te e whakmukua i ei leo lo le fia. O a uia. O a uia. O ke leo mana o whea konga le nofo ai i le komisino leo. Komisino leo. Langa e kasi le tangata e a poi e a pia i mene. E tau ona iai sora leo i mene. A sori tu la fono le tangata ave le whalpuipui. Ave ka ofi, ave loka, ave whapuipui. Peo e sini mai. O tauanga o le mene sa mana tua weye. O au te rei luapo feo iai. O feo kula iai le komisino leo. Te sa le te le o maua mai ata noa te saan me le sau noa iai tole a fua. O le sau noa ngā tole a fua, ona o le TV lea le tautai mata i whale. TV lea tautai mata i whale na ia o tau. O lea na whai ei ia lana whaasea i lea fionga i tamaita i pāle mia. O na ua lea mana ia ina fo i tamaita i pāle mia ia lātou, ia media uma lātou. I le wha moe la lea whai nei ale whanotanga le usu ia nei. Lea la te loa le te le o maua mai me le anga i ei le tātou aia te au ia. O te wha anua ina le saunoanga to le foa. Wa ovale le mafau, ovale ia o ai ia longa puaa elo e kaukala fa pela ai kama ika ipale mia a ono uiloa ata noa te sa ana le ai fia me ele ku ma lol vaenga ele ko akelengi kanga kai ol vaenga le la o fia me wa kelenga ave iele afo ia manatu o tangata e tula i mai o se tamaita me ale na laina o ma le mea lo na lua ata noa te sa
o fia me o longa kausonga le whaamasingo sili. Na ala na whai uma nei mea uma le whaamasino sili. Ona o fia me longa kausonga. Ia kula i mai fia me whai o ia mapale mia. Lea la tātou te whai tio ia whai i le. Ia fia me le fio ngal tamaitai pale mia malona tausonga lea. Ona o le watu le mai le o le vainga le malo Samoa. Ona o mea la nei. Wa ana o e whai le pālota pa o e pālota i le e kisi a tangata taito tasi. E le ma whai na tūla i mai sa whai ngā malo le wa iai nei. A o lea wa kaukala lea ka mai kiki maka i whale. Ka mai kiki maka i whale lea. Ngofo a ia makoe anu i longa ia kangaka. Le wa kaukala whai meina na tauna. O ingo lava ia inga ua shea mai e nisi. O nisi o le tātou au lango. Whapea o na lima. O lima lava nei na si ia o tau ilunga. O lima fo ia tau tua o tau ina. O la lau pau ngasi. Ia inga si le kusa o fia me. O fia me ngā langa kula i mai. O le whai o le kofi ngā le. A le whamasinonga. Lea ka kau ke pepesi ai. Lea aso ma le aso ata noa. O le mata upuna tātou lea iai nei tai a. Pea le mele nei ai no. E lea nama pea le whaafonga anga le mamaru le tunu. Te leo foi la e whalongo le po le are. Tonu lava le vinga o le tala tole fua. O le awai e le sui lea. O le tamaitai pale mia o le atunu. O le vinga le upu. O ana saunoanga. Whamai o lima nei na tuua o tonunga. O lima foi nei na tuua o tau lalo. E toi tuua o tau lalo? Ia. Sau e loa le tua malisi si una. E awai e tamaitai pale mia. Whapea. O tamaitai pale mia. E le so na si. Mai le si o le saunoanga na fia mea. Ina fai si tanoanga. O le tawamata latu le vinga o le tala manunga. Wha maua e tamaitai pale mia. Whamai la ia lea. Le sa i saunoanga fia me. O ia le si so. Ia mina te tari tonu o tamari e whapena. E le si so. Ai whamai lo manatala. E se te mina te mea vea oi ma pale mia. Te mina te si ai mai tautala. Mai tautala mai le tunu. Ia pe te whetalai mai le tunu. Pe te saunoa mai lo whenga le tunu. Pe wa ngofo mata o te maitai pale mia le mea te whai. Whamai. Wa umar ke minga sa e le si so o ai. Ke minga e le a vea oi pale mia. Le ke minga o vea oi pale mia. Ke minga ke sau lava e tali uma mea uma ne ma le amala. Le minga. Nonga winga mana tua ia e vale al pale mia o le angofo. Ma fai pale mia o le mea ia tauna fai. Mea taunua na le ma fuai no ma fau. E longa e ni ma fau ne tangata o le pale mia o le atunu. E mo mori le fai tionga le atunu. E le ma faina e nofo ma awa i le pale mia fa pena. Nonga winga wa e fai pale mia. Sawe kaukana mai le atunu. Ata noa? Ia. E la sau manatu tatum ta upulea wa leva o oe o le twistala wa leva na e twistala ata noa. E iai ia le tua oi o au whamatalanga e whai i mamalo le atunu ata noa. O ile le. E paua le o le tūlanga po le ke ma fau fau ai. E te nofo ama te toi fua i tua le o langa fa twistala le iai pa mole mole. E iai ale teini e wako i so manatu. Ai le teini tau fiofi ai. Ma ia la. Le ngai penga ta lango le penga sa no na penga sa no to le po tamaitai pa mia. Regardless po fair va enga iai. Ai e mua lo manatu tilo le leiro i lo manatu le pa. E le va pe e ke mo fo ko mi ku lo kwa. Le ai o le ma pau le mena ele fa upunga na tamaia ele te tau na so na faia ele ka kau mo so na faia o feo ia le tangata e ona le ki ore wa te tau ana sa ona fai ma fai le si na fono tangata pasa la lau pa mo le fa pe ka ku fa pe wa o me va pe na le tau na fai e tala no e menga wa a whanongongo le tātou o tunu. E mo ia o tātou o tunu, o isi e fast, o isi e sa pipi, me whapena. Ananga e ia le whaloalo e awele. E ia le whaloalo e awele tamaitai pale mia. So le tai o le tunu. Ia le whalawe le whapea le ai. E whai sa o mai a whamakalanga hoi le o makoe a vea o ko runga, o makoe a vea o ko lata. Kung whamakau le mena, o le lewe kau.
o le taui o le mea le saunoanga lena sauno iai le faipo kalame le lau fionga to le akoma ma enu nika ea le tarafengai Malo le saunoa i lau fionga le ata noa te sa mea na tapa ai so fina ngalo wa oe o le si lea toina i mea tau whaasalau ia ai o le tūlanga fo i lea o le mea la lea e le iloa il vaenga le tatou por kalame a wai kuriosa ma whaapea mai e kaunga mo lia ka ko por kalame o le ama lea ai ese la le tau whaamatau ese mo le fautuanga ese lawa umana e a fiona o fionga le ata noa o i Samoa le regulator i le ofisa i Samoa e le ai maseanga sala le tatou por kalame nei tatou te le o soliina se tu la fono i mea tau whaasalau ai sea langa lea tatou te vatu a tatou whaitionga i le whainga mālo le iei nei tamaita i pale mia malana kapeneta lea o tatou whaitionga e tatau i le tangata soifua o na whaitio i se mea le whitau e ese la le whaitio ia ese whiau ia o saunge ata noa a kua malifia po o le ngofoma o le vai liu le tatanu am langa o tele te me e whai ia le pokalame e tele na o whaapea tu le fionga le tamaita pale mia fia mai na sau noa le tunu le tele au te mio te tautalai e fua lava e eide me ngata le tautala to le fua tele la te mio te tautalai a fia mai lo fionga tamaita pale mia o lo fia whaafo fonga le tunu o lea so saunoanga e whai nei mea ia lauri. O tala nei masanginga o whai e lunga le pokalame. Ai sea, o le whai tionga nā le iei nei, o le lea whia marita mai tai palimia, a le mea reo mo whai le sui lea, o ngofo ma whai ka mai kawhi, o lau mea le whai, leo vea palimia, sau kau kala, sau loa e whina le whai, e le koe whai le mea le lo le si so, leo ngofo ma kongu ka mai kai palimia, leo ngofo ma kuu ko kongu i le kulau lava, le pe foringa mai e le o malam ka mai ka pare mia i langa fa ko ngunga le wa fai me ko ngunga le ma fo ina fo se tapua ata no te sa le ke mina mai fai po kala me tato e mo moli le fai tonga malo ma taru sanga tu te mai tai pare mia fio mai o tala na fai o mea o mai a king pelo ia wo ai manga kama i oi fo ngai lo aku po king pelo fo i le fai lang kama le o sa ye ka mai kai pale mia le e fia ni taimi o te ngai e tuai moto sa mo te mai tai pale mia e fia mai e sa no o ko ki kia vai so mo te tau tana la vale pulia la wa fia te mai tai pale mia o a fe e te fia mai e te sa no mai e fe talai i tu langa o mei e tu tupu mai le tu no o tala nai va tu tatu au tale o vakul kau ya e lesa la lau no pen failangi o mele te fai o masonga ke le kau kalai o ke minge ka kau vai ngai kau kala mai ke minge ku sa le ngofo ma ha in tato pale mia ai pe lo ngofo ma ka ku pale mia e le o lo le pale mia se me ku sa o le avako ka ko le pale mia e fia mai langa lau ke lo la yen ma fa o pale mia i langa ngal venga le fai la fia mai ana fe mai la ko via sau e finga le wo ma ke minga sau e o le mea ka e fai o le mea sili leo na le fe tau i fa fonga anga le maru le tunu o ke o fai ka e ka mai ka pale mia o le ku si sa o mai e fa ko ese no ngue ka mai i le lo ka ko pale mia se me pe a le a wa ia ku i ka ko pale mia me ka o fai me na le ta no te sa e sa o le finga professor ya dr afualo mo alu le mo maru ngutu e muri ma fa fa o le welo ngo per fai lang nei fa pe mai o to le fola e le fa yo fa le ko fa no nunga le ma se video besia o to le fola ka sanga le pale mia e fia me kari me ia a o ko la o pale mia o ma so nga se ka kala mai fa o beda ka e fa ko se no la ko fa ko o pale mia le se senga le bakungo e finale le tato po kala me ta no ia mana ta pule e le ka ro sanga ka mai ka pale mia ia so aso uma e fai ia e kalo sanga ia e fia mai ina se ina sa ngoa a le fa kali uma le ku fa kali ko ngol parlemenge le sa ku un ka pulunga le se kala parlemia a le fa kali le ku ye sa o lo ala tu i makaf se i lo ai fu i el parlemia ia lo fa ma wonu ini bala ole ka ba fai fa ma le tunu ile onga wa fa kongu e tau ia e
ele poka lame le tau tau iai. Wala ko wha ko ngua ka mai kai pare mia o Samoa. Wale ngaka wala ko wha whewhera ka mai kai pare mia Samoa. O lima nge ngā kuua o kou ruma. O lima whenga koe kuua o kou lana. O sao ngai nu. So soangi mengi sere mea. O lima nge kuua o kou ruma. E o lima langa. Kia kuala paluka. Kia kuala paluka. O lima nge ngā kuua i rungat pare mia marifasa. O lima, me whai o lima kere i aru Samoa ke pāruka. Kale, se fua se kapu. O le kala lea e tatauna whai a sātiu. O le lima lava lea na tusia i lalo le tū la whono lea whao ngāpe. E kusa ke tauna ngā whapea a tano. O lima, kusa, o le whamsingo siri o Samoa. O ao ngā kuua vanga de runga. O sa o ngā. O ao whinga kuunga e kuua i lalo i pale mia malako vanga. Ao sa ngā sui lea. Ka whie roa penga pāroka, whinga pāroka le ngā umaku. O le mea moni a tata noa ui o ke pāroka lava ui e Samoa. O ke pāroka lava ui e Samoa. O le mea te whelo whamtalanga. O whalala mangai lima. Lima ngā. Kai peo vai di malauri e whalala so o kongo le palemeng. O le mele whai atu i nei. O mea whapenei a tata noa. Wa whetau i an maru wharengangan le tai au ta mamatina. O mo meo tangata, wa pingi mea la wa lato whaongahanga wa esia ne tangata. Pengi le onga wo. Ia le onga mka le onga. O le te vai atu tatum ta upu lea. O le whasa onga le na. Ua o hai e le tautai ia e le pale mia o Samoa. Ua whaatonu tonu atu i tamaitai pale mia le mea whai. Ioi, wa umatemi nā sawe whai le melea o oe te tauna ha. Wa o hai. Le upu le nā le ke e ai le whina le lau manatu. E le whetauwi. Ave le whautuanga. Le ana whisi le tue atanoa. Ave le whautuanga. Mana ia le whina ngā lo fo i o ngafo. E le o ngā lima o longa nguku nganga pepelo. Nganga pepelo nga whaia hoki. Ia ngā pepelo. Ai wha meile lo minga. Nā ua toi se i lawa e la tau mida le a alparimia. Le se me iai o le sa au ia le lo minga. Loa se i le a alparimia. Au le a oa i le alparimia leo ke ke. O ke leo ke ke le lo minga. O ke leo ke ke le se inga le a. O ke ke le ngofo ma. Alparimia fo ia. E ke hao ia la palemia. E ke hao ia le palemia. E leo whetau, e ka kau o ngā whaako esen poka lame lea. I le palemia o Samoa. Wa ngofo ma whai le palemia le mea ka kau ngā whai. Ke ofu au ia la uri manele ke e mei ka ngaka. O le mea siri fo i marikau. O la fo uanga nganga mai ia la ko mea pepelo sa la ko whaia. Pepelo le mamalo le akungu e winga siko ingo kula epa. Pepelo. Wa ngeila. Ia la sa palemia ia wa ofo le kaimia wa. Wala vai ia ngā pepelo. Mataria i la tu mawhauwhaunga whina le o te me whai whaasoa. E whai mai nātou, wa ia tole fua. Le hala wa ia tole fua, le whamakara tole fua me i tutupu. Whai lau whenga tamaitai palemia, wa whia maua le atunu se tari o waa ia nao mai. Le wa tere le isa Samoa na mai o mai. Whia maua ia se tana mai whanga la uli. Le wa whenga tamaitai palemia. O lea, o oe o tamaitai palemia o Samoa. E se i pole aso tala e whai mea ngwhanga losa maseni e tātou o i Hong Kong. Se e whai so tala le whasa lau e ka tua maota whale aliri. Le mang mangua mai tutuila. Se e whai so sau nuanga lo whenka mai kai palemia. O le winga na tala maota Samoa vi ingo le tua. Aure sui le, wa umasonga, sau e whai mea lea. O le mea lea ka kaunga e whai. E wa umasonga sa e le kaukala. E kaukala ma le kemi ngai. Kuso le sui lea wa oso le uru le mibika. Le ai. E le oso le uru le mibika. Wa oso le whaavarvarea. O le mea tau nganga. E whao ngāra ki po. Mea nā. O tangata e tautala, e matau lia leo na upu, wa e whaamasino ina o ia upu. Le ana nā le whea tuelo whamatananga, po le ale tele na ngā sama le velau ne mita upu, e o te loa le fua le upu e lafo, ma le tala i lungo na ngā venga. Ia le melengi, ia, wa ka kaunga whako ese le poka lame lea, wa le ngaka whako ese leo i lako mea ngā whai leo. Wa kaunga whako ese lako mea wa whai le palemia o Samoa te tanoa te sa. Ia, paulea le mea maua le palemia saulalo le whare ia.
ele koe o mai ala ko ia koe swaki. E wera whaitala whanare ule te whai mai, ole ai lau mei. Wa masani ala tau ia nā mea. Te rei loa lato le ale sa o nā mea. Oi no po ia ata no al te sa. O le tangata e oso mai wha malama i lea ia se mea ni sawa ina na sawa e fasim wha umatia. Ia lea mo wha umakia ai ni maa ngai o se o kako wa kungu wha perepele o Samoa. I mea e mo ia mua nganga mai ngai ka ngaka i mea le fe ka winga la ko whaia ata no. Ai whai mele whai mele vanga le ata noa. Nai whai mai nā tō whina le. Le tele mea te tau ena whai e te mai tai palimia whai unga nei atu le epa ma tātou. Ai whale lave la. E leo sau no ata mai tai palimia winga ia tātou. Nā le paua mea la ngale ngu, nea ma se tala. Lea la ata mawhai le vanga le whaatau tala ta mai tai palimia. O le va ai atu. O le au palimia ia tātou. O le sao tātou. A le te pelo tātou. Ke rau mo whai whapongu le palimia. O ai e ke whapongu le palimia o Samoa. O le palimia o le pongu. O le palimia o le kouainga. O le palimia o Samoa le va Ngale kaulia o media vaenga le il fongo kere la. Ngā kongua. Ai o tu. Whai wale kaulia ko media. Wale kaulia ko media ma le palimia o le ova ko pepino. A wale ko kia o ia le palimia e kau whapafka ia le palimia e maua o le kona sikei. Anto mo whai nā Atanoa. Ia watu ia le avanoa pe se simta upo te fia sau noa. Atanoa. O leo le au tango e tatongi lau lupa se se le vaa. Ina ne te iwa le tu walo sua whai le vaa e saua ua. Whaatali atu pea atanoa ia le nganga mawalunga ia tātou te fia mafuta e whaatino le tātou whaamoe lea. I le aso le aso whao o ke topa ia ua lea fio mai foi ia le fionga fo i le profesa ia afwalo ia e pe o tātou lava le au whaasalau lea o le awhia ngai ma le tātou whaamoe le aso whao o ke topa atanoa. Atanoa, ia mane ia lo sau noa sa mai a ainuu. Papaitele a ainuu pe ona e sau noa le nei tae au. E momoana matu le pamalulua a unei. Ia ona o le tonu fo sa tātou whaia i lea mata upu. Ia peite iane o le fiafia na le fiafia ana mafi. Ia sa maua ai le mawheso ta ina ma le fia ngā tole fo. Ia la sa wha amatara tala au i ili ai. Ia tūlanga wai ai le wha moe. Ona o lea o te ai New Zealand nei. Ia ona o tūlanga fo i o tōng fitinga ma le vaenga le nā. Ma le mo whai ai. Ia ona maua se awa noa o te ruatuai. Sa matara noa lava ma le fionga ia tole fo. Ia tele la fo i le fia mafuta atu ona o le wha moe. O le HRPP. Ia ma tātou nei, ia peita iane. Ua le mawhai. Ia ona whātau nuina lea tūlanga. Ia ai reu mai whai aso le tua. Ia se teimi o iluma. Ia tūsai malona whina ngaro. Ia ra mo se teimi. In whai pōna tātou whiroa i nā. Ai whātai te lea tūlawa mo le whāloronga. Ia pe ona tūina mai. Ia tātou te mafutai. I au se tālia i le wha moe. Ia peita iane. Ia le tele me mpaiun tūlai mai ia. Le hoi lau le mwhai ai. Ona tātou toi wheloai. Ai e le wha moe ia i le wha moe o le porkalame. Ia malvanga wha kuwhai le HRPP pe ona loma iai. Ia tari tonu an wha moe. O le a wha pēnā. Ia ona whaatasi le tua I mea uma. Dai, la. Uma na whai. Ina ia whapena ona manuia ma le fia. Tali o le fio mai ma le fia mai Samoa. Ona whiloa I le nei. Ia toi fōi pe taliu fōi malanga. Ia alopangi ia le tua. Ina ia whaatau nuu. Ia whafuanga uma lawa pe ona alo atu iai. I le mota o Samoa ma le viinga o le tua. Ia tupu matamali ia ma o ma to mafuta ina ia tato mafuta pea foi I fesota inga telva vavi in pa wo e pele tato matanga ma le tato pokalan ai pa tai tele atu lava mo le tau mo fai mai ma fa mo mai ia tato te fei ai ia ile na fa mo I masin po
kauna lo famia le tua ia tauritia i le lofa malanga le tua ia fa mo malava la ufionga an ma la ufionga to le po ia ma le sunga ia mai i ma na po i tu le tato nga wanga ai fa peitele tu lava la ufionga an ma to le po Malo. ia ai ola matu fa mtalanga na le fa kai tu i ia wa pela ngona foi wa le lava steam tato te toe fei loa ia tili ei pea ia ele mai le pia le fai aso le atua koe sau fui se malamo i luma tātou toe fei loa ia wa pena pea ona whamungia pea ao lofa o le atua ia i lunga i le porkalando le moto sa movi ingo le atua ia mai tātou umalawa o lo whapena ona ngā rurue ai ia i le ia whapena ona so soani le tua i me uma i patanu i le fia ma le manuia tanu mai fo i le fai ngā malanga fionga ki te sili ia ma le fionga i fai pule ia tātou tārusia la aso waku ili so i fua ia manuia ia o samato whaktalanga na i le neitu la o le tae ao ai nu ma le fionga to le po pa tai tele amu tātou maktanga ia i le nei fo i tae ao matango pi ia le whamai le tua i o fuanga umala o te toe rene yaso ina i whapena ona lo famia ia ele tua le soifua o tina ma ta mama tua ia whapena peona so son pe ia ile tua ia tato maua pena ia le soan e whapeitele lawa i lau fionga lau fionga tole form lau fionga e nuu sunga ia mai tatu toe se loa i fo manuia whai mo le nei vai yaso paso i foi. Malo, whaatai le ata noa te sa Crichton, ia le fo whaafongatu le malo le tunu, ia ele i whaamtala mai fo i to le foa lo fina ngalo, ia ai le ise me o iai o le alawai mate manatu atu, ia ona o le tātou wala aulia, ia o tātou leo le maot sa moa vi ingo le atua, le tātou pokalame, ia e ho singa le wha moe moe lea mo le aipo le asfaraile, ia o lea sa o manatu lava ia e te afio mai ia ai le tua ai le ise me o iai ona o loo fia ngai pia oe ngase o tino fa pena foi ia le afio nga foi le professor ia doctor afualo ia le fo o tapua i mai foi ia ai atatanoa ia fa taitele lava tatonu foi ia ele sili tai nai lo tapua o lau tapua inga mamalu ia o le ai manuia i foi tatou fa moe mo le vai aso fo tatonu foi ia le ai doctor le usa ia e mai se foi ia le hero tatou pokalame ia pi o tatou lava ia le fia ngai mal pokalame nei el mod sa mo vi ingo le tua ia so uma ia le foi ia wala va o fai foi ia ko se ki ma fai ia o ai kakai foi ia o ko se ki masangi ia ma fa fia ai foi le mamalo so tatou watunu o le awai le po ia e mai se lava le fainga malanga mamalu mai sa moa ai atanoa ia mate tatalo atu pea mo fa moenga o lo e au mawai ina au kilani ni sila ia vave una fa fosia lo malosi uma utonga fitinga ma e toi fa afio atu i sa moa a wal tato por kalame masani ai mo nei taimi atanoa fa soifua ia la wafionga manuia to e ngol nei yaso malo atanoa le tu wa poitato wa maftanga nau sa no atu ai nu e fai mamata sui la nga o fia pia to foi ata no ale lava tato te mafuta pea e wi lava ina langona le loto le son na fi finale ya wa uma na sa ilinga o ta dia ina le fautuanga a doctor le usa ma san fai lungo pokalame ta ua te fo mai ya foi tasi foi o tato sui foi mai o i Queensland fa pe le awai mai le tameta ya Julia Mori ya na fi foi na matara no fe na fi o le tala final fo mai na fa ia tina ia e te le mana o te alu le fa moe ono le tulanga lo ia oe o le wo manuia mai le tina sa masalomia kensa ia o le se kensa o manuia mai i tulanga na le lau fa fi fine fu tina o te ina fo ino fa ia tu ia tatu fa longo uma lava fa mai fo mai le ai e so lo malo o fionga le tata norte sa o le tala final fo mai fa ia tu ia o te ina fo ele dei lava lo sa no mai fa fonga mele maru le tunu ke foi wo kwa ia tau sala o e de sa o la fo ta lo fai ia la wa sa no sa o mai no le tunu ia le tu langa ia ala tatu so tai pe
ia te e li we foi le to fa fo mai fa mai lai okay oi o sono ia tata noa ia le se mea o iai o le amana ia o le mea pitosili na o na tāua o na o le ua tātou tāpenaina nei wha moe moe ia te ua e pea mai ua male manatu atu la ua fionga le ata noa te sā ia le whaafunga uma le mamalo le atunuu ia ua le mawhai ona e awai mai ia ai wi lea tātou te whilo ai pea ata noa ia ai whaatau i fua ia mo nei taimi. La whapena ona whai. Manuia nei aso. Ia so i fua ia ata noa te sā. Ia whafonga mai fo il mātou ami ia i mātou wia tina ia i maual mālosi tina la iti ai lo tina mātua ia le asto na i tātou maftanga wha mole pe mwhaina e fio mai ma mai lau papa ia ai me se fo i o lau ngai fisari popo. E whain kaua sāmo. Ia tu lo lava le whaafonga mai, ia mai ia lau tama ia e whina sari popo. Ia ua fo ia nei tātou tama i mea ia i fia whaaleleia mo le asa, whaamole lava tina. Tā sāngi whikit whalawa ngau. Ia e sā moalo ua tunu upele le loto ma le anganga. Ia o tātou pokalame nā mo nei tai au. Whamanuia le atua le mato autustusi lungo apio fōringa whaapea fo i lungo le tātou YouTube. Ia whaatai mafuta mai, ia manuia nei aso i ona toenga umama. Whaiva matiu te masani ai. Nisi o loo mafuta mai tono whalifai ngā duenga manuia tō waso. Pui malavea ina o tau mai whaalave o ngā duenga, mai whainga tāo ngā duenga. O e fo e whaasauni mo ngā duenga o le auri marisifi pō. Ia maua le mahalosi. Mai se foi le au ave loli, le au ave pasi, le au ave upa, le au ave taxi. Ia pui o tau mai whaalave whaafuase i tutupu i lungo le ala tele. Maua pēr mahalosi. Ia wale whaatino ino ngā duenga, wale sa i lingo tamau a inga mo nei a inga. Tapua inga whaafea ngainga mwhalitua. Le au sina si o tātou atunu i maota malawa. Ia au ma le atua e manui aile ne yaso ai whaaso i fua ia. Mai le maota sa moa vi ingo le atua i sini au Sitalia. Fire.